Election Commission para citizens khan nimite online application CGIL koi kena ekta mobile app banai kena ase, citizens khan model code of conduct violate kuria report aro complaint kuribole nimite. cVIGIL app opor public khan aware ase na nai, ahibi ground report sabo reporter Adona logote. কি আছে? শুনিছা নাই? শুনিছা নাই? মই শুনা নাই, শুনা নাই। আচ্ছা। মই নাজানে। নাজানে। শুনিও নাই অ'। শুনা নাই। শুনা নাই? শুনা নাই। শুনা নাই মই। শুনা নাই? শুনা নাই। 18 Lok Sabha election nimite sob manu tayari kuri kena etia political parties hoile bi campaign kura shuru hoi jaise. Aro yate Nagaland te etu 18 Lok Sabha election tu 19 April te kuri kena loi jabole ase. To moikhan jana nisna etu bar 18 Lok Sabha election tu seven phase, etu alag alag phase te kuri kena etia moikhan etu notun sorkar hoile bi chunibole etia tayari kuri kena ahi ase. Etu opor te moikhan etia Election Commission of India pra hoile bi etu concerned citizens khan ke etu ekta election model of conduct etu bhal pra maintain kuribole aro free and fair election etu kuribo nimite tahan citizens khan nimite bi ekta online application app cVIGIL koi kena etu app bi introduce kuri kena concerned citizens khan ke etu chulai kena ki ki model code of conduct violates kuri kena ase, nohile bi election time te etu bonduk khan nohile bi poisa khan eneka distribute kuri kena thaka laga ase koile toh moikhan concerned citizens khan hoile bi etu cVIGIL app download kuri kena moikhan etu photo bi video hoile bi nohile bi audio bi record kuri kena moikhan etu Election Commission of India logote bi moikhan etu report kuribo para laga ekta apps ase. Kintu etia yate Nagaland te Lok Sabha election ahibole ase, hoile bi bishi manu etu cVIGIL app bi najani kena thaka manu bi bishi ase. Moikhan jani paise, jua sal etu Nagaland General Assembly election te etu cVIGIL app bi introduce kuri kena ahise, kintu ekta bi report etu taikhan pa nai koise de. To report napa tu citizens khan etu najani kena etu apps nachula nimite etu report bi napa laga ase na, na etu Nagaland te eku corruption nathaki kena thaka nimite taikhan bi report pa nai, etu tu moikhan kobo naparibo. Etia etu cVIGIL app laga kotha aji kile koi ase koile, election bi ahi ase aro para tak free and fair election kuribo nimite etu Election Commission of India pra dia laga bi moikhan public khan, citizens khan etu chulai kena nijor apni etu election model code of conduct etu violate kura laga dikhise koile apni khan etu through etu app pra apni khan etu complaint dibo paribo laga ase. Aro moikhan jani paise etu cVIGIL app apni complaint kurile bi eku tate apni laga identity bi reveal nakuribo koise. Tate apni etu laga apps te apni report kurise koile district control room nohile bi field team pra apni laga etu report tu sai na within 100 minutes te etu laga resolve kuribole taikhan etu task dali kena ase. To ahibi aji Hornbill TV khan yate street te ahi kena citizens khan, public khan kiman aware ase etu cVIGIL laga app opor aro tai laga advantages etu opor te bi taikhan jani ase na nai, citizens khan etu apps bi download kuri kena chulai ase na nai, aro aware ase na nai, etu moikhan apni ekbar yate ahi kena public khan ke bi hudibo aro mainly awareness aro education purpose nimite aji Hornbill TV khan etu cVIGIL laga apps opor apni khan ke etu dikhai di ase. Piche te process khan hoile bi kinika registered kure, kote pra download kuribo paribo, Play Store te apni khan jaina etu download kuribo paribo aro yate bishi explain nakuri na public khan kiman aware ase etu he moikhan etia street te jaina sabo. Kile mane etia sob manu hoile bi phone tu chulai ase, games bi khile, kintu eneka election time te etu cVIGIL app hoile bi download kuri kena utilize kuribo para laga etu chulai ase na nai, aware ase na nai, etu moikhan sabo ahibi. Cameraman ekbar yate uncle logote ekta question hudi sabo. Etu cVIGIL app koi kena etia Election Commission of India pra dia laga etu apni aware ase na nai, jani ase na nai? Iman najane ami. Aji first time huni ase? Oh, etia aji huni ase. Aro yate moikhan aro public khan logote bi ekbar hudi sabo. Bishi manu tu najani na thakibo, bishi manu tu najani na thakibo de. To main tu etia phone savvy khan tu youngsters khan, youths khan he aji khan bishi chulai. Aro yate brother logote bi ekta hudi sabo. Bro, apni etu cVIGIL laga apps tu ekbar bi hunisna huna nai? Hunisa nai. Hunisa nai? Hunisa nai. Aji first time huni ase? Aji first time huni ase. Apni bi phone tu choi na? Oh, choi, choi. Thik ase. Etu he janibole mon ase. Okay, okay. Thank you, thank you. Se, alag states te, alag states laga record saise koile general election te etu cVIGIL laga app chulai kena bishi bhag, bishi manu tu etu faida uthai kena etu complain kura laga bi alag states te tu ase. Kintu this time, last time hoile bi Nagaland te tu eku eneka complain through cVIGIL laga apps pra complain kura laga nai koise. Aro itya moikhan apni khan ke street te randomly hudi ase, bishi manu tu najani kena thaka laga bi ase, yate brother bi ase. Apni etu cVIGIL app laga tu ekbar bi hunisna huna nai? Hunia nai ho. Acha, etu Election Commission of India pra etu eku complain ase koile election model code of conduct violate kura laga etu apps download kuri kena photo nohole video khan khichi na moikhan etu complain kuribo para laga ekta apps ase. To bishi manu tu moikhan yate Nagaland te iman aware nai niki? Apni bi first time huni ase, newspaper khan te bi dikha nai? Dikha nishina ase, hoile bi mon di kena sa nai. Acha, acha, acha. Okay. Ekbar apni ine check kuri sabi, apni bi Play Store te bi download kuribo paribo. Tate ine etu apps download kuri loise koile election ahi ase, to corruption tu thakibole ase. Apni bi ekta concerned citizen eneka complain kuribo mon hoile etu la apps pra kuribo paribo. Thik ase. Thank you, thank you. Acha, to Lok Sabha election ahi ase, corruption tu thakibo nisna ase na nai? Thakibo, thakibo. Acha, to ekta faida uthai na free and fair election kuribo nimite moikhan bi etu apps cholai na complain bi register bi kuribole koshish kuribo sob manu. Thik ase, thik ase. Try kuribo. Okay, thank you. Thank you, thank you. Kunba manu ke bi hudi sabo. Moikhan laga hat te ajikali sob manu bi mobile phone tu cholai kena ki ki hoile bi apps, games hoile bi moikhan cholai thake. To yate sister logote ekta, brother logote ekta hudi sabo. Etu apni ekbar bi cVIGIL app koi kena ekbar bi hunisna huna nai? Huna nai moi. Huna nai? Huna nai. Acha. cVIGIL app kowa tu ekbar bi hunisna huna nai? Huna nai, etu ki ase? Hoi. Acha. Brother bi phone dhuri na ase. Hoile bi etu cVIGIL app laga ekbar bi hunisna huna nai? Huna nai. Huna nai? Huna nai. Acha. Na, aji first time huni ase. Acha. To this time vote dibole ase na nai? Dibo to. Acha. Thank you for this information. Okay, thik ase. Thank you. Ekta brother bi ase. To apni ekbar bi etu cVIGIL app koi na hunisna huna nai? cVIGIL app, moi tu najane de. Huna nai? News bi iman nasai niki, etu para bi hobo pare, hoile bi moi tu dikha nai. Moi apni ke ekta hudibole mon tu age de itya koi thakise, cVIGIL app laga hunisna huna nai ekbar bi? Moi huna nai, huna nai. Acha. Moi najane. Okay. Age moi jana nai, aji first hunise. Okay. Yate sister bi ase, aro etu laga opor te bi jani ase na nai, ekbar hudi sabo. Acha, etu cVIGIL app, cVIGIL la app tu ekbar bi hunisna huna nai, aro ki laga ase eku jani ase na nai? Najane. Najane. Acha. Thik ase, ki la phone cholai apni? Android. Android na? Thik ase, Android cholai ase koile Play Store te jabi, etu ine etu download kuri lobi, aro tate simple ase de. To etu ase aji Hornbill TV khan yate street te ahi kena public khan, citizens khan kiman aware ase, etu cVIGIL laga apps opor kiman aware ase, etu laga moikhan itya street te hoile bi ahai na huda hudi kuri kena maximum manu khan tu etu apps thaka laga bi aro tai laga benefits aro etu apps pra moikhan kinika hoile free and fair election kuribo para laga, nohoile bi corruption hoile bi at least moikhan etu ekta duita hoile bi nijor laga side phale pra report kuri kena etu action loi dibole laga ekta apps tu bishi bhag aji moikhan Hornbill TV khan yate ahina moikhan jani paise, bishi bhag tu aware bi nathaka manu bi ase aro najana manu bi ase. Election Commission of India pra etu para tak tai khan la side phale pra bi concerned citizens khan ke etu apps chulabi koi kena dia laga opor te bi bishi bhag na chula nimite yate moikhan laga stage te tu eku complaint registered kura laga bi etu jua sal bi eku hua nai. Kintu etu bar 18 Lok Sabha election 19 April te hobo, aro etu age te hoile bi moikhan public khan aware thaki kena apni khan etu apps bi download kuri kena judi apni khan etu ekta corruption nohoile bi eneka apni khan la osor te thakise koile photo, video nohoile bi audio bi record kuri kena apni khan etu Election Commission of India logote bi apni khan etu apni khan laga complaint registered kuribo paribo. Aro tai khan pra koa hisab te registered kuri kena apni khan complaint pataise koile within 100 minutes te tai khan etu ahi kena geotag kuri kena apni khan la location geotag kuri kena etu action lobole laga etu ekta advantages ase de. Ahibi this bar, etu time, this time etu 18 Lok Sabha election te para tak free and fair election kuribole sob manu bi koshish kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare, with camera person Johnson, for Hornbill TV, Dimapur.